Ҳабацәеи ҳабдуцәеи ажәытә аахыс пату рзақәын ажьира. Ажьирҭа аҭыԥ аҟны аихаус адуло рнапы иҵырхуан анхаҩ изы имаҭәахәыз еиуеиԥшым амыругақәа. Аиха, аигәышә, аҽага, ақәаҭан уҳәа убас иҵегьы. Аха урҭ ахьыҟарҵо аҭыԥқәа уарла-шәарлоуп ишуԥылоз. Иаауҭаххо иаразнак имазеины аиура цәгьан. Аибашьра ашьҭахь Аԥсны аҿар аԥсуа қыҭақәа рҿы ақыҭанхамҩа аизырҳара хықәкыс иҟаҵаны, еиҿыркаауа иалагеит аус ахьыруаша, рхы здыркылаша аҭыԥқәа. Уи дара рхаҭақәагьы ақыҭа иаднаԥхьалоит, анхацәа рзыҳәангьы ицхыраагӡоуп. Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы ахеилак ирыланаҳәаз аицлабра иабзоураны ацхыраара рыҭан еиуеиԥшым анаплакқәа раартраҿы. Убарҭ иреиуоуп Баграт Гәлариа иҩызцәеи иареи еиқәдыршәаз апроект. Гәдоуҭа араион Аҷандара ақыҭан еиҿыркааит ажьирҭа ҭыԥ ду. Иаабац ажьирҭақәа рнаҩс араҟа ирызгылоуп аус зларуаша амыруга ҷыдақәа. Иара убас иҟарҵоит ашҭа злахыркаауа аанда, иблахкыгоу агәашәқәа уҳәа зеиуахк уҭаху аихалыхқәа. Ԥара алырҳаны егьины абри сбеиахоит, абри ҟасҵандаз ҳәа уи. Абри ҟазара хәыҷык, абри ҳабду иоума, уаб ишьҭралоума нахьхьынтәи. Нас Афон аусурҭа зыҟаз саҳан, Афон убра аҷкәынцәа сареи ҳаивагылан аусура ҳалан. Нас хышықәса, шықәсык ҟала ус сухьан еиԥш, аҷкәын араантәигьы дцыцны дцеит, знапы ҟазаз Аџьба Дима, ҳаицны ҳцеит, аус ҳуит, ҳақәҿио ҳаналага, нас абри аконкурс, аҿар аспорт рхеилак аганахьала аконкурс иҟаз аҟны убра апроект цәырҳгеит. Ицәырҳга, даргьы ҳадгылт пату ақәҵаны, иаҳҭахыз аҟәрышь, апроект иҟаҳҵаз иаҵанакуаз аҟәрышь ҳарҭан, ажьира ҳаргылт зыжәбаҩ. Хатәи амш аҽны аус мыругақәас излаҟашәҵақәо шәымақәоу? Амыруга, ажьи мыруга иҟаиҵозароуп. Ҵәымҟоума, молоток, уи молоток аҟаҵара, уи нас специально молоток ҟоуҵозар, егьыс ҩырымҭиуа егьаҟаӡам. Егьыс ԥҟагоума, кылҵәагоума, мыругоу иҟоу, акыгоума, щипцы иаҳзышьҭоу, нас урысшәала акыгоума. Уи нас напыла. Ус абжа арҭ астанок дуқәа, арҭ иаҳбақәа, урҭ абашәыҳәои? Ари иара Аԥсны иҳауеит, ара аиҳабыра, нас аиҳабыра ҳауаантәи аҟәрышь аганахьала акәым, аха рызегь наҵааҵаауа егьиу абарҭ џьеи шьҭаҳхратә иҟарҵеит, ауаа зааз ҳаҵын егьина, нас аҟәрышь анушәалагьы уоуа, умшәа ҳагьыҟаҵ. Иахьа зус аусуцәа шаҟаҩ Аусуцәа ара ҩыџьа ҳауп иалагаз, аха ҳара ҳалагеижьҭеи хҩык аусуцәа, хәҩык рҟынӡа аус ҳауеит уажәы. Аусутә ҳамоуп, аусутә абра абыржә мызкы аԥхьаҟа, ҩымз раԥхьаҟа аус ҳадаҳкылахьеит. Иҵегьы изҭахқәоу агәаҳәара змақәа ааиуеит, аха ҳазҳадкылаӡом, аамҭа ҳамам. Нас иара ҳпомещение уажәы ара 10-ҩык аус узуӡом. Иҳамоу ала иҵыхны егьины ҳаԥхьаҟа апланқәа ҳамоуп, аха иҟало ҳамам. Анцәа иаҳҳәароуп. Шәыцәшәлақәаз ас издыркылома? Издыркыло рыхшыҩ иазцоит, ирҭахуп, рнапаҿы иааиуеит. Шықәсыкла ирызегьы узҵаӡом. Нас иахьазы маҭәахәқәас иҟашәҵои? Иҟаҳҵои, абагьыр ҟаҳҵоит, егьи агәашә ҟаҳҵоит, егьи уаҩԥсы ихы иалхны ҳамч зқәхақәоу рацәоуп, амардуан, ихатәы мардуан, егьи ацеи злақәныҟәымкәа ирԥшӡаны, кованый ҳәа иуҳәоит аԥсышәала. Ус, ақыҭа анхацәагьы шәыдымҵалаӡои? Ааи. Аихақәа, аигәышә. Иҟоуп, уигьы, урҭгьы ара ажьи дҳамоуп, урҭ, уигьы дызкуп, аҽеимаа ҟаиҵоит, аигәышә ҟаиҵоит, аиха ҟаиҵоит. Абри анхаҩы иҟоуп, абри аигәышә, аигәышәоуп абри. Ақыҭа ирыхәоуп абри, Ҷандар ақыҭа иахәоуп, абра аҷкәынцәа иҟарҵаз. Акы аԥсуа ихәоуп абри. Ас ихәхәашәа изыҟои, ами? Уи аигәышә алҳамқәа, нас абас ихаҳҵоит, аигәышә аԥша аҭаны иҟаҳҵоит, аполос иалхуп абри, ажигулевски аполос иалху абри, абас иӷәӷәахоит азоуп абри, абас изалҳху. Ус ани ахәы хауҭогьы макьана уахь? Уи макьана, уи нас иаҳҭоит, абри абас асварка ҟаҵаны иаҳаркуеит, агьиуеит, ахәы-хәызы иаҳҭоит. Аа, ус хаз-хазы. Ааи, хаз-хазы еибаҳҭоит егьыс. Уи заҟа иуршо иаҳа иара изеиӷьуп. Ааи. Аиҟәымшәышә. Ааи, иумыршар иԥҽуеит. Абри уаналгалак аамышьҭахь абри рызегьы инеибуҭалак аӡы изаашьоит иршны, азакалка бзианы иакуеит, нас иԥҽӡом аигәышә. Абас иӷәӷәахоит аигәышә. Ибзианы иҵырхуа уажә абри иазлыҵхо? Ааи, ибзианы иҵырхуеит абри. Аигәышәқәагьы ақыҭа, ақыҭа избарамгәа иргоит, ибзианы, ицәгьаӡам. Иаҳа ирҭаху аихақәа ракәу, аигәышәқәа ракәу? Аигәышәқәа роуп уажәы, амаӷ-чымаӷгьы, абри, абар, абри аҵоуп, абригьы ауп иаазца, абригьы иароуп излыху, абас иҟалоит. Ахәгьы шәа иахашәҵоит? Ахәгьы ҳа иахаҳҵоит, абас рызегьы абас еиҿкааны иаалоит. Нас аԥсуа қыҭа ахаҵа игәышә имамкәан ақыҭаҟны дзынхаӡом. Ақыҭаҟны ажьирҭа ыҟамижьҭеи аашықәса, 10 шықәса ҟаҵон ақыҭаҟны. Игылоуп иара, аха амыругақәагьы ыҟақәан, аха уаагьы ҳабду ишьа акәын ижьиуаз, Едуард Жора иԥсы дрыцҳауа. Дымԥсаамышьҭахь уаҳа аӡәгьы ишьҭимхуа, абра ҳа ҳхаанханы, ари ҿыцны иҳаргылт, аха ҳа ҳҟынӡа уаҩ дыҟаӡамызт нас. Излаҟашәҵо амаҭәахәқәа урҭ абанҟьалои? Излаҟаҳҵо амаҭәахә Гәдоуҭа ианааҳго ыҟоуп. Гәдоуҭа ианҳмоу рацәоуп, иаҳҭаху уа зегьы џьа еидкыланы ианышьҭухуа, лахьхьи уцо, ҩахьхьи уцо, уи ҳцәыуадаҩуп. Аҟәа, основной Аҟәа ишьҭаҳхуеит. Ҳәап, уажәы нас зысҳәаз ауп, уажәы усуҩык уск шәыдигалт. Уи излышәху шәа ишәымоузар акәу, иара иааигои? Уи иара иааигар иаҳагьы ирызгьы бзиоуп, ҳаргьы ҳарманшәалоит. Ҳара ҳгарагьы ҳаарагьы уахь ари ахә иаҳзацҵаӡом, иаҳзалакӡом, ҳгара, ҳаагара аматериал ахә апраисала иааҳхьаҵаны иааигаз убра иахаҳгоит убри. Уи иара имазар иаҳагьы еиӷьуп, ҳара иааҳгар, нас иара имазар ҳара иааҳгоит убри. Ус иара ҳәап, ацхыраара шәызҭаз аанагьы ирбахьоума? Ааи, иааны ирбахьеит, издыруам, ргәаҳәара рымазшәа збеит, иҭабуп ҳәа ицеит, данаабароу дароуп, иҭабуп ҳазыҳәатәыз, иҭабуп даараӡа ҳәа, есымша исҳәалар сҭахуп. Усура шәалагеижьҭеи нас ус шәызҵаалақәо рацәоуп, ҳәап, шәахьымӡаӡакәагьы шәусура. Ааи, абыржәы ҩыџьа-хҩык аклиентцәа ааины ици-ицраци иҳазҳадымгылакәа иуаҳашьҭхьеит. Аӡәы скам иҭахуп, аӡәы уажәы асезон иахьтәыз абарҭ скамқәа рҭахуп, аԥшӡаны иҟаҵаны, акованый ҳәа изышьҭоу, егьи стулқәа рҭахуп. Ари нас аихамаҭәа ҟаҳҵо, нас агәыԥкагьы уи иқәҳҵом, аха аихамаҭәа ҟаҵаны ирыҭалак, нас даҽаџьара иқәуҵаз. Ус, ҳәап, иахьазы ишәыгу ҳәа шәеиҵазырхо ҳәа шәымоума? Иҳагу ҳәа ҳаиҵазырхо егьҳамаӡам, аиаша уҳәозар, иаҳа еиӷьуп, уеиҵазырхо ыҟаӡам, иугхаз улеир иаухәоит, иаахәан иааугоит, арахь аус уны изаанаго анудыруа, уи еиҵахар ҟаҵам. Ну, арацәа акәзар иаҳҳәап, егьи. Аиеи, абри арацә хәыҷык ҳаиҵанархоит, уигьы аухәаратә иҟоуп, Тҟәарчал иҟоуп, аха убри Тҟәарчалтәи арацә даара акы ҳусураҟны иманшәалаӡам. Абылрагьы, аицыршагьы еиԥшны иршӡом азыҳәан. Убри ажәытә антрацит ҳәа изышьҭоу аурысцәа иааганы ианырҭиуаз, егьиуаз еиԥшызгар, убри ҳа иаҳзыманшәалоуп, арацә хәыҷык изгәоуҭ иашаны. Операциа ианцо абри ршьапы иаҵарҵоит, имықәҵәрааз, аҵаа аҟны имықәҵәрааразы абри ацқәа ианыҟоу ршьапы иаҵарҵоит. Ус шьоукы ирҭахны иҟашәҵо, мамзаргьы? Ааи, шьоукы ирҭахны иара иааҳҵеит, абра рацәа-рацәақәак заказ аарҵан, абри ирзыҟаҳҵеит. Абри ихоуп, абри аҟәыла аҿы ҳаԥсахт, абри иааҳҵоны, нас аҿыц аҭаны иааҳҵеит. Ус иԥымҽӡои, иԥшӡоу? Иԥшӡом ари, иԥымҽ иааҳҵеит, иӡыржәны егьины рызегьы ирмазеины иааҳҵеит. Ақыҭа иатәу иҟаҳамҵо егьаӡам. Рызегьы аихамаҭәахә ирҭаху рзыҟаҳҵоит. Ус ацәмааҿы акәаҭана? Уигьы ҟаҳҵоит, акәаҭанагьы ҟаҳҵоит, абра игылоуп акәаҭанақәа. Урҭгьы ҟаҳҵоит, ацәаҳәақәа рызегьы ирмазеины еиқәыршәаны ираҳҭоит. Уажәы анхацәа ақыҭаҿы иаҳа ирҭахеит. Аиха, аигәышә, акәаҭан, убарҭ роуп ирҭаху. Ақыҭауаа. Ақыҭауаа уаҳа ирҭаху. Анхаҩы аиха, аигәышә, акәаҭан, убарҭ роуп ирҭаху. Аҽага, лопатка, убарҭ роуп ирҭаху. Ақыҭауаа. Иҿыцны аҟаҵара акәымкәа, иаҳҳәап, иара иӡрыжәтәзаргьы. Иӡыржәтәзаргьы иааҳҵоит, иааӡыржәуа иашоуп. Ианыкшо 150 тонна амч амоуп аудар. Егьыс, абри уашьцылозар, абри, нас, иаразнак ицәгьоуп, уааины унаҿагылан, иуҭаху ҟаҵаны ицәгьоуп. Абри амашьына агаз анақәгәыӷуа еиԥш, иманшәалоуп цәгьала. Иуҭаху аус, игәышәума, ихоума, аандоума, иарада ҳарҭ ажьы инапы зимам еиԥш. Ус абни ушьапы иҟанаҵоз убри? Ушьапы иҟанаҵо ари, иара ажьицәа изларҳәо ала, абри проверка злаҟарҵо, аспичка коробка аартны, илықәыргыланы, ас амни аспичка коробка мырхьӡакәа илеихаургылар, убысҟаноуп ажьы ибзианы ихьӡ абри аганахьала. Еиԥшроуп, иҿыцуп, абри игылан ԥыҭк, 50 шықәса раҟара игылан, аха ус амуӡацт, еиԥшроуп, иҿыцуп. Ус ара ишәԥшааит, ара. Аԥсны иаҳԥшааит, Аԥсны иаҳԥшааит. Абри акәын, абри аргылара ҳалагеижьҭеи ари, вот, фымз. Ну, аамз ҟаҵоит абри ашьаҭа анкылан, абри ҳалагеижьҭеи зегьы. Нас абри ҳхала ҩыџьа аҷкәынцәа ҳацхрааит срықәшәоуп ара, фундамент ироума, блокума, абри Аџьба Димеи сареи блок еиқәаҳҵеит, абри ахыбрагьы, нас физически ҳанеизеилымырхуаз аҷкәынцәа, агәылацәа, қыҭа бзианы иҳацхрааит. Ус уажәы абри ианқәоу иҟашәҵахьоу абри? Сбаҟам, асахьа? Абар ихаау, абар ихаау, иҟам, абри ҟаҳамҵан, ари литиоуп, ари абри аҩыза. Ус излышәхуа арбан уажәы ари амаҭәахә? Ари арматура 12, 16, нас опорочный, напы хықәуп, уи даҽа хазуп, аматериал. Ну, иара зеиԥшроу еиԥшуп, ари зегьы акы иузалхӡом. Ари абӷьыц акы иалҵуеит, иара афигура даҽакы иалҵуеит, арҭ зегьы еиԥшны аҟаҵара. Ус ҳҳәап, гәашәк зҭахугьы аӡә дааир, ари дахәаԥшны иалшоит. Ааи, ари бо, абас абарҭ иахәаԥшқәаз роуп, ари бо, абри аҩыза, абри дахәаԥшыр, абри аҩыза ҟаҳҵоит, абри дахәаԥшыр убыс. Вот, ара, ари бо, абри аҩыза, уажә иацы убрахь ҳаҟан иқәыргылан ҳааит. Ари бо, ма кусокқәа инхаз амни игылоуп. Ари бо, абни ишьҭоу аҩыза акусокқәа анҭ иахаҳҵәақәаз. Ари рацәоуп, узхәаԥшыша рацәоуп. Ари аклиент данааилакгьы, ари данахәаԥшлакгьы, алхра ицәыуадаҩуп, алда дцоит, аҩда дцоит, зегьы угәаԥхоит, нас ани уҩны ианаало ҳәа, уигьы ихҿоуҵоз еиԥшроу еиԥшроуп. Анхаҩы изы иарбан ус хкызаалак аџьабаа зцым, мариала ицааиуа акагьы ыҟаӡам. Зегьы амахәҿа рҭахуп, аџьабаа рыдбалатәуп. Очамчыра араион Аҭара ақыҭа инхо Камила Кәыҵниаԥҳа лакәзар, соуп зҳәо хаҵак дааиваҟәыло, даара анхара гәыбылра змоу ӡӷабуп. Ҭыхратә гәыԥ зҭааз Камила Аԥсны аԥсышәала ицәажәо тауарк ҭыжьны ацәыргара гәҭакыс илымоуижьҭеи акрааҵуан. Аха алшара рымамкәа ус иааиуан. Убас ҩышықәса раԥхьа ацхыраара ироуаз иабзоураны асазбал аҭыжьра иалагеит. Макьаназы Аԥсны аҩныҵаҟа ирызхаша акәзар зҭыжьра рылшо, раԥхьаҟа агәыӷра рымоуп иҵегьы ишеиҵыҵуа ала. Абри есқьынагьы агәҭакы ҳаман аҟаҵара ҳҭахын, Аԥсны иҟаӡамызт аԥсышәала ианҵаны, Аԥсны џьаргьы иҭрыжьӡомызт, ари ҳҭахижьҭеи акыр ҵуан, аҳәынҭқарра иҳарҭаз, нас ацхыраара иҳарҭаз амчала, дара ҳацхрааит, аԥара ҳарҭеит, иагхоз ҳара иацҳҵеит ҩынтә-хынтә еиҳаны. Уажәы аҩбатәи ашықәс аус ҳуеижьҭеи, иҵегь аҽырҭбаара ҳҭахуп, иҳагу рацәоуп макьана. Ҳара абра ҳахьынхо Ахәаҟан даара ипроблема ӷәӷәан иҳамоу аӡы акәын, аӡы аӡам абра, даҽа скважинак аҟан 6-7 километр ҳцаны, ара аӡы изубалак ауҭара ауӡомызт, иԥышәаз аӡы ааганы убри ала иҳаӡәӡәон, убри алаҭәан иҳаршуан. Шьҭа иџьабаамкәаны, аҳәынҭқар ихә ала, скважина, абри икылырҵәаз ахә шәаны аҳәынҭқар иаҳзоуишьҭыз ала аӡы ааиԥшьрада, ус амамкәан аӡы ҳаман ҳаҟоуп. Александр иахь ҳашьҭахь иҟазар. Ус, иара, шаҟа метр ыҟоу иалдиҵеит? 56 метра. 56 метра икылырҵеит, 56 метра абри аҩыза атруба ҭадыргылеит, 34 метра адҵаҟантә ихыхь иҩеит. 20, 21 метра рыда адҵаҟантә ихыхь иҩеин иҟоуп. Ус ари аангылашьа амаӡам, уи ҭоуп. Абри иаҿасхьеит сара ашьыжьы асааҭ 6 рзын, ахәылбыҽха ҳанышьҭало зынӡа абыржә каҭәо икаҭәон. Егьаанымгылеит. Иаанымгылаӡеит. Ари иаҳбо анхамҩа аиҿкаарагьы зыбзоуроу, хыхь адырраҭараҿы зыӡбахә ҳамаз Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы ахеилак аҿы аԥхьахә згаз иреиуоу проектуп. Аибашьра ашьҭахь аилаҳарақәа иҟалаз, Аԥсны анҭыҵгьы ахьӡ рҳәартә иҟам ак ҟасҵар сҭахуп, иарбан ҳәа уҵаауазар, асыӡбал аҭыжьра ҳалагар сҭахуп, лҳәеит. Иаҵанакуазар апроект, апроект ҟаҵа, аҳәынҭқараа ишахырҳәо, иалҵыр ибзиоуп, иалымҵыргьы изалымҵи ҳәа агәалсрагь ҟабымҵан, аҳәынҭқараа рахь агәынҷыхьагь ҟабымҵан сҳәан, апроект ҟалҵеит, апроект иҟарҵаз Аԥсны аминистрцәа реилазаара злахәыз акомиссиа ахахәаԥшыз иалырхит. Иаҳаракгьы сара абри ақыҭа анаҟаҵара зысҭаххаз убри ауп, нас ақыҭараҿы иҟоуп, ирацәаҩуп, сара мацара сакәӡам, ақыҭараҿы ирацәаҩуп усурҭада иҟоу. Араҵәҟьа нас 10-ҩык, 15-ҩык раҟанӡа абри, нас иара аҳәаса ҟаланы ианыҟоу аамҭа азыҳәан 10-ҩык, 15-ҩык раҟанӡа аусуцәа ҳадкыланы ауалафахәы рыҭаны иҟаҳҵоит. Ари асыӡбал злыху аԥҳәаса макьаназы анхацәа рҿы иаархәоит, аха аԥхьаҟа ргәы иҭоуп рхатәы шәырҵлақәа еиҭаҳаны рааӡара. Сынтәа макьана иааҳхәон, ақыҭақәа рҟынтә иаахәан иааҳгон, ирацәаны аплантациа ҟаҳҵахьеит, нас иахьазҳауа аҿалара иахьалаго ыҟоуп, нас макьана изызҳауа рацәоуп. Даҽа ҩба-ахԥаҟа шықәса рыла сгәы иаанагоит, хаҭа ҳара ҳтәы ҳазхара, нас, ҳазхара ҳауп, нас, абри асырье ҳәа зышьҭоу, излаҳхәо ахатәы ҳәаса ҳазхара ҳауп ҳәа сгәы иаанагоит, нас. Игәы иҳаҳаит, ҭагала хҩежь ҳәа Москва имҩаԥысуаз, Аиеи, убра ҳалахәын, ҳалахәын, адипломгьы ҳарҭеит. Ус ааԥхьара шәырҭама, мамзар? Ааԥхьара ҳаҭаны ҳаргеит. Сара, нас иааидкылан иуҳәозар, Аԥсны зегьы-зегьы, Аԥснынтә иҟаз зегьы иааидкылан иҳарҭеит агран-при ҳәа изышьҭоу. Награждается серебряной медалью индивидуальный предприниматель Квициния Камала Мавриковна, Республика Абхазия, за асыдбал, соус из алычи классический. Уи даара гәадуроуп. Макьана Аԥсны азхара ҟаҳҵоит, нас иҵегь ҳҽырҭбаан иҟалар, уи нас, ҳәарада, Аԥсны анҭыҵгьы иҟоуп иахьалаҳҵақәаша, иаҳзацәажәахьоу ыҟоуп, иԥшу рацәаҩуп, аха макьана нас Аԥсны иагыжьны, сара Аԥсны аԥсышәала иҟаларц зысҭахыз, Аԥсны ианыҟала, Аԥсны инмыжьӡакәаны даҽа тәым ҳәынҭқаррак ахь агара сҭахӡам. Аҷандараа рыҷкәынцәеи Аҭаратәи аҭыԥҳаи реиԥш иҵегьы аҿар ацхыраара рыҭазар, ҳқыҭанхамҩа иаҳагьы аизҳара бзиа аманы иҟалоит. Дара ирзеиӷьаҳшьап ақәҿиарақәа, аманшәалара, рнапы злаку аус аҿы. Уажәы исҳәар иԥшӡамзаргьы ҟалап, аха атәым бызшәала кетчуп ҳәа нҵаны иааганы иҟарҵоз, иара ахаҭа ара иҳамоуп, иҳалшартә ҳаҟан, аиҿкаара акәын иаҭахыз, убри аиҿкаара ҳалшеит ҳәа сгәы иаанагоит сара.